M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso mu programu ina ya Tiyankhule na Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ino ya Lent. Lero ndimafuna poyamba ndingoyenda nanu kuti kodi Lenti paja mkatikati pake muli zotani. Kenaka ndiyamba kufutukula chimodzimodzi chimene chili mu Lenti muno. Poyamba, Lenti ndi nyengo ya 40 days, masiku 40. Masiku 40 amenewa ndi masiku otani? Poyamba tizindikira kuti Lenti ndi nthawi yokonzekera Pasaka. So the 40 days, masiku 40 amene ali nyengo ya Lenti ndi nthawi yokonzekera. Tikabwerera m'Malemba Oyera tiona kuti 40 ali ndi tanthauzo la kukonzekera. 40 years, zaka 40. Aisraeli adayenda mchipululu amakonzekera chani? Kukalowa mu dziko lolonjezedwa lija. 40 years kukonzekera. Ndifake muona kuti tikautsata ndi Waisraeli mu chipululu adachita zina zake zosakhala zabwino, amachita zina zake zoonetsa ndi nkhutu kumve, amachita zina zosonyeza kuti sakumvetsa Mulungu amene adatulutsa, ndipo pena adanaona kuti inuyo nonse amene mudachimwa inu, kandi Yoshua uja kandi Mose, simukalowa mdziko lolonjezedwa lija. So 40 years ina nthawi yopanga prepare kapena kukonzekera kuti akalowe dziko lolonjezedwa lija. Mneneri Eliya anayenda 40 days kupita ku phiri la Mulungu, Mount Horeb. Amakonzekera chani Eliya? Kukonzekera kukakumana ndi Mulungu. Mulungu jamene adakamupeza mu kamphepo kayaziyazi. 40. Ambuye Yesu Khristu asadambe ntchito yawo, atangobatizidwa, anapita mu chipululu kukakonzekera ntchito yawo yolalika. 40 days and 40 nights. 40. Kwa ife 40 wa Lent ndikukonzekera chaka cha Pasaka, kukonzekera kuuka kwa Ambuye Yesu. Kukonzekera kumeneku timakukonzekera ndi zichitochito zosiyanasiyana za Lenti. Zija zili kupemphera, kusala ndi kupunguza, ndi kupereka zachifundo. Koseku ndi kukonzekera. Kenako nyengo ya Lenti ili ndi zinthu izi. 1. La Mulungu loyamba la Lenti kulandira akatukumeni opita ku ubatizo. 2. La Mulungu lachitatu mu Lenti kufufuzidwa kwa akatukumeni koyamba. 3. La Mulungu la folo mnyengo ya Lenti kufufuzidwa kwa akatukumeni kwa chiwiri. 5. La Mulungu la 5 kufufuzidwa kwa akatukumeni kwa chitatu. Zonsezi ziwakonzekeretsa akatukumeni. Kuti atani akatukumeni? Kuti akalandire ubatizo, ulimbitso ndi Ukaristiya. China ndi chani mnyengo ya Lenti? Ulendo wa Khristu kukonzekera kukabwereza malonjezo a ubatizo wawo.
Tikabwerera ku Lenti kuja ndi ulendonso wopatsa akatekumeni mapemphero akuluakulu komanso chikhulupiriro cha mpingo. Chikhulupiriro chake ndi chiti? Pemphero la Atate athu. Chikhulupiriro chake ndi chiti? Ine ndimvera. Chikhulupiriro chake ndi chiti? Kuwapatsanso akatekumeni zizindikiro za Chikhristu. Dzina la Chikhristu, chizindikiro cha mtanda, kudzozera ndi mafuta akatekumeni, ncholinga choti ulendo wawo wa ku Chikhristu ukhale wabwino. China ndi chani chochitika mu nyengo ya Lenti? Zizindikiro za madzi, chizindikiro cha mafuta. Izi ndi zizindikiro zimene zimatithandiza kumvetsa moyo wa Chikhristu. Mu Lenti muno tikadzafika Mulungu woyera, tsiku lachiwiri idzakhala nthawi imene episkopi amadalitsa mafuta akatekumeni, mafuta odzozera odwala, mafuta opangira krisma woyera. Izi tidzazifotokoza mu Mulungu woyera umene. Choncho nyengo ya Lenti ya masiku 40 yotithandiza kuzamitsa moyo wathu wa Chikhristu, yotithandiza kukonzekera kuchita chaka cha Pasaka, yowathandiza akatekumeni kukonzekera wakhala akhristu polandira masakramenti achinamwali cha Chikhristu aja. Ndi nthawi ya mtengo wapatali, nthawi yapadera. China chimene tena kuchizindikira mu nyengo ya Lenti ndi zizindikiro za zovala. Mu Lenti ansembe amavala purple. Purple is a liturgical color yoyimira kulapa, yoyimira kupepesa, yoyimira kudzichepetsa pamaso pa Mulungu, nthawi yakusintha, conversion. Zovala zina za ansembe mu nthawi ya Lenti ndi zofiira, red, kuyimira passion, imfa ya Ambuye Yesu, magazi amene adatsiridwa chifukwa cha ife, kufafaniza machimo athu, kufafaniza zimene tidachita zimene Mulungu sakondwera nazo, kutigula Ambuye Yesu ndi magazi awo kuti tilandire chipulumutso. Zovala zofiira zimene ansembe adzavala nyengo ino ya Lenti. Zovala zina ndi zoyera, white, kuyimira purity. Ansembe avala bwanji zoyera kapena maseko wake ati mu nyengo ya Lenti? 19 March, solemnity ya Bambo Yosefe. 25 March, solemnity ya Annunciation, mtenga wa njero wa Mayi Maria. Lachinayi loyera, pamene Ambuye Yesu Khristu adapanga masakramenti awiri, sakramenti loyera ila la Eucharistia ndi sakramenti la ukulu. Zovala zoyera. Chizindikiro chinanso cha mu Lenti, kugona chafufumimba kwa ansembe. Kukuyimira chani? Pa tsiku lachisanu loyera, the abasement of the earthly man and the sorrow of the church. Kunena kuti kuzindikira zoti munthu adachimwa ndi wochimwa, kulamba, kupempha chikhululukiro cha machimo, ncholinga chonena kuti tilandire chipulumutso. Sorrow of the church, chifukwa pa tsiku limene la Good Friday limene makhala pa chimake pa kusauka kwa Ambuye Yesu, machimo amene tidawasenzetsa Ambuye Yesu adzayimira, ndipo akuyimira kuti timve chisoni ndi chifundo
chifukwa cha machimo athu. Nyengo ya Lenti, nthawi ya Lenti ndi nthawi yomva chisoni, chifundo chifukwa cha machimo anga amene adaphetsa Ambuye Yesu Khristu. Munthu osalakwa koma adalolera kusanduka tchimo chifukwa cha ife. Mu nyengo ya Lenti tikumananso ndithu ndi chizindikiro chimenechi, kugona chafufumimba kwa wansembe, kuyimira abasement of the earthly man and the sorrow of the church. Kwa akati kumeneso kulandira chizindikiro cha mtanda pa mphumi, pajatu chizindikiro cha mtanda ndi chizindikiro cha chipulumutso. Komanso kwakumbutsa akati kumene kuti ulendo wa Chikhristu umalira chamuna ndi nkhondo. Akuyenera kupirira mavuto amene adzakumana nawo chifukwa choti ndi Akhristu. Osati mavuto owayamba dala ayi, koma mavuto amene amabwera chifukwa cha Chikhristu chawo. Adzayenera kusenza mtanda wa Ambuye Yesu tsiku lililonse la pamoyo wawo ndi kumamutsatira. Ndipo mtanda umenewu ukuyimira kuyeretsedwa kwawo fa pa mtanda ndi mtanda pamene chipulumutso chathu chidabwerera. Izi ndi zizindikiro zimene tikumane nazo mu nyengo imeneyi ya Lenti. Inuyo zizindikiro zimene zikuthandizeni kumvetsa Lenti. Mudzidzimuke ndi zizindikiro zimenezi: madzi, mtanda, mafuta, zovala zoyera, zovala zofiira, zovala zapepo, kugona chafufumimba kwa wansembe, kanjedza amene tikumane naye, phulusa lotikumbutsa ndife fumbi tidzabwerera ku fumbi, ndipo tilape ndi kukhulupirira mthenga wabwino. Zizindikiro zimenezi zikhale pa mtima panu chaka chino mu nyengo ya Lenti, ndipo mugwiritse ntchito zizindikiro zimenezi pa ulendo wanu ofuna kuyanjana ndi Mulungu, kucheza ndi Mulungu, personal encounter ndi Mulungu. Ndipo zizindikiro zimenezi mu 2023 zisanduke mphamvu za transformation, mphamvu za kutisintha, mphamvu zotisandutsa abwenza Mulungu. Language of signs and symbols. Zizindikiro zimene zikhaledi kwa ine chipulumutso changa, kapena kumvetsa kwa chipulumutso changa, ncholinga chonena kuti Lenti ino ndikolole zaulere za Mulungu. Tipemphere. Ambuye Mulungu, mwana wanu Yesu Khristu ndi chizindikiro chakupezeka kwanu pakati pathu. Tithandizeni kumvetsa za zizindikiro zonse za nyengo ya Lenti, ndipo zititembenuze pomvetsa tanthauzo lake lozama, kuti ndi madzi a ubatizo tidayeretsedwa, potero tisambe kuti tiyeretsedwe moyo wathu wauzimu ku machimo athu. Magazi a Ambuye Yesu atikumbutiritse kuti adatigula ndi mtengo wapatali, imfa ya pamtanda, kuti sandutsa anthu atsopano. Mutithandize kuti Lenti ino tithandize kugwiritsa ntchito zizindikiro zimenezi potiyeretsa. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.